Metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka mu rin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kakulangan. At aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngening miyagnanagna ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaluang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios ding sablang bansa, balayan at kultura, iti ing aldo gewa mung masala kapamilatan ning kekang lugud at salang makatagulaling king ketawan. Antabayanan mu kami karing bayu nang dalan ning kekang Anak. Bustan mung ing matimyas mung sala sunlag ya nukarin pa man. Ban ding anggang balayan purian da ka king amanu rang sisuan, at payamanan de ing kekang Iglesia karing sarili rang regalo. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anti ing aldo, ing ligaya ning Ginu saslag ya keka. Mitakpan la king karalumduman ding aliwang bansa. Dapot keka, ing sulu ning Ginu sunlag ya. Ing ligaya na manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring bansa. Ari datang la, uling saslag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut at kekang lawan ang malilyari. Kekang memalen, mititipun la ban keka muli. Datang lang ibat king marayung lugal ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai, a kikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yan at mikatmuan kang tula. Galgal ka uli na ning kekang aligaga. Idala da keka ing pabandian da ring bansa. Keka datang ing pibandian a ibat king lipat ning dayat malat. Manibat king Midian at Efa. Kamelyu datang la ngan, ibat Seba naman, gintu at insenso ing karelang daralan. Ipamalita da ring tau ing mayap a depat ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu pu, ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. Ulitan taya pu. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. O Dios ko, ing kekang hari, keka yang turuanan matul, alang pamangabiran. King kekang ustisya, dakayanan me sana, bang king mitmung katuliran, keya yang pamahalan. Ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanahunan. Laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Maghari sa karing mingatbang-atbang dagat at manibat king ilug Eufrates angga king sikoti na ning yatu. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. Ding hari na ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buwis da keya ra iyampang. Ding hari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang hari duku la arapan na, at sablang bansa duku la keya. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. Sagipan na la ring pakakalulu keya daralung, at ding taung mipayimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios, agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisyag na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipasyag iting misteryo karing tau karing mengalabas a panaun. Dapot ngeni, bilalag na ning Dios king kapamilatan na ning Espiritu karing keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti. King kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring pagano, nung makananung atin lang dake ring Judio. King kanuanan ning Dios, dake na la naman ning metung mung katawan at karake la king pangaku na ning Dios king uli nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu. Ikit mi ya ing keyang batuin king aslagan, at dinatang keketi ba mi yang samban. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait i Jesus karing Betlehem, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes. E melambat kaybat na nita, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la king aslagan at pangutang da, "Nu ya karin ing bayung bait a ari da ring Judio? Uling ikit mi yang linto ing kayang batuin at dinatang keketi ba mi yang asamban." Kabud abalita nang Aring Herodes iti, tutu yang megulu isip. Antimurin ing mabilug a Jerusalem, pepayaus na la't tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba ning balen at kitang na karela, "Nu ya mibait ing Kristo?" "King Betlehem, Judea," ngarang mekibat, "uling sinulat na pu ning propeta, 'Ika Betlehem, king labuad nang Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang balen ning Juda, uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen kung Israel.'" Inya kaybat na nita, pepayaus na lang Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa. Inusisa na tabalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat pepalakwanan na lang papunta Betlehem, kambe na ning anti kaniting panabilin, "Munta kayu at panintunan yeng miyamasamas ing anak. Potang ikit yu ne, ipabalu yung agad-agad kanaku ban keta aku man munta ku at samban ke." Kaybat dang dimdam ing panabilin na ning ari, meko na la. Kabang dalan, linto ya ing batuin, ing kabud batuin a ikit da king aslagan. Migpasiuna ne naman karela angga king miras ya at tinuknang tulid na ning lugal a kabilian ning anak. Metulala nge mu nanu ring mangabiasa panakit da king batuin. Kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na. Siniklaud la arapan na at simban de. Kaybat biklat da la ring lamak a darala ra, at inampanganan deng regalung gintu, insensu, at mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes, inya menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Pakamalan kung bininyagan, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan sabla. Merry Christmas pu. Happy New Year pu. Iti ya pu ing pamupus ning panaun ning Kapaskuan. Kaybat na niting solemnidad ning Epifania, malyari ta no pung bagbagan, ilako, isalikut ding Christmas decor tamu karing pibale-bale tamu. Angga ya ngeni ing Pasku. Better late than never. Better late than never. Huli man daw at magaling ay naihahabol pa rin. Iti pu ya ing eksaktu at bage a tema king kekatamung mipasage ebanghelyu kaniting kafiesta na ning Epifania. Today is the solemnity of the Lord's Epiphany. Tauli lang dinatang ding ari. Tauli lang dinatang karing bisita na ning Ginu king Belen ding atlung mangabiasa. Karing mangatua, ing aus da kareti, atlung ari. Atlung mangabiasa, atlung mago, atlung pantas, atlung ari, ya mu naman ita. At deting atlung ari, ila pu ring bageng patron da o patulunan da ring taung mitatauli kalupa ku. Mitauli la king Pasku. Ila ring tauling bisitang dinatang karin king Belen. Bisita no ning Ginu. Bisita da la ring Sagrada Familia deting atlung mangabiasa. Ot mitauli la king Pasku? Pansinan yu pu. Minuli no kasi ring pastol ding mumuna nang diling bisita ning Ginu king Belen. Ale, pastol la ring minunang mekabalita. Memamanyulapo na la rin pu ring anghel a bisita na ning Ginu karin king Belen, king Bethlehem. Aliwa mu ita, akwa da na mu rin pung minuna karela ring bisitang baka at tupa. Kumbaga king tau, kumbaga king tau, deting atlung magu, ing disnan da rugu, latak-latak na mu. Ila mu wari at ding kayabe ra, ding dinatang a tauling bisita na ning Ginu. Pansinan yu pu, masakit pin naman pu ing mitatauli, ne pu? Masakit ing tauli. Masakit ing mitatauli. Bakit? Uling ing kadalasang amanung sasabian da o panyumbat da o panyalubung da karing taung mitatauli, ila pin pu deti, "Sorry, late na ka. Ala na." Ale? Ot ngeni ka pa? Tauli na ka. Ala nang mitagan pa. Ot dinatang ka pa, late na ka, meko na la, likwan da na ka. In short, ing tauli yang sisisi. Ing tauli yang sisisisi. Ang sabi nga po nung kasabihan sa Filipino, sa Tagalog, laging nasa huli ang pagsisisi. Laging nasa huli ang pagsisisi. Ing tauli pin naman e ne kailangan. Bakit? Uling yari na ing taltalan, yari na ing pisasabian. Ing tauli rugu, kenya mu king lual. E ne milub pa. Kesara ne, e ne miyabe pa. Kumbaga, muli nya mung pasyuk-pasyuk kanita. Kumbaga, muli yang basyu kanita. E ku mu pu balu nung dimdam yu ne iting kwentu da ring atlung estudyanteng babai king high school. Atin pu kanung atlung estudyanteng babai king senior high school. Deting atlu, maliban king mikakaklase la, close la pa, mibabarkada la. Nung nukarin ya pu ing metung karela, atyu la mu naman karin ding adua. Misan a aldo, deting atlung mikakaklasing babaing mibabarkada, deting atlung mikakaklasi, me-late la king karelang klasi. Second period na pu inyang dinatang la. Kalub da pu king classroom da, ngarang sinalubung king teacher da, kalub da reting atlu. "Sorry, ma'am. Sorry, madam. Na-late po kami," ngana ning peka-leader da. "Na-flat po kasi yung jeep na sinakyan namin. Hinayaan mo muna po namin na pinalitan po yung gulong ng sasakyan namin. Pinalitan po ng driver, kaya po na-late kami." Pero king kamatutuanan pu, me-late la reting atlu, uling magpalusut la mu. King tutu, me-late la, uling alabasan de itang tiyanggi, itang ukay-ukay. Nagkating class la. Minta la pa mu king tiyanggi. Inya mitas ya kile, king pamagduda, iting teacher da. Balu yu ing gewa nang madam karela? Likluk na lang mikakawani karing suluk na ning classroom da, kaybat dininan nong papel, kaybat nganang mengutang ning teacher da karela kareting atlu, "Sige nga, aber, isulat nyo ngayon kung aling gulong ang naflatan sa inyo." Kanita mu rin, nganga. Ala lang apakibat king teacher da. Ala lang apakibat king teacher da. Uy, tarugu, merakap la, ala lang ustung pakibat deting atlu kang madam da. Pansinan yu pu, deting atlung mikakaklasing mibabarkada, e do pu kalupa retang atlung mangabiasa king kekatamung pamamasa. Ne pu? Aliwa la. Detang atlung mikakaklasing babaing estudyanteng mibabarkada, e do kalupa reting atlung pantas, deting atlung mago, reting atlung mangabiasa. E no man pu kasi keflatan ding mangabiasa. Ne pu? E no man kasi keflatan ding mangabiasa. Inya pin, mitauli la man, miyabe la pa rin pu reting atlu king Kapaskuan. Mitagal la pe, ne pu? Ing kutang, nanu ing kasasangkanan? Nanu ing kasasangkanan, ot miyabe la pa king Kapaskuan deting atlung mangabiasa? Aku, maniwala ku, kasi naman, e na buring sabian tauli ka, iresponsable na ka. Ali. E na buring sabian mitatauli ka, iresponsable na ka. E balang tauli, iresponsable. E balang tauli, iresponsable. Paganaka mu pu, paganaka mu pu. Masakit pu kasing delanan da retang atlu. Apansinan yu? Masakit pu ing delanan da, mumuna malaut la penibatan. Nu la menibatan? Aslagan, king east. Nu la mumunta? King west. Ale? E ya pa pu diretsu ing karelang dalan. E ya matulid ing karelang dalan. Bakit? Kasi atin lang tutukyan. Nanu ing karelang tatalukyan? Itang batuin. Itang batuin a karelang tutukyan, ala yang kapilmian. Kabud maglakbe la, itang batuin maglakbe ya naman. Inya malilili la. O ini pa ing masakit, misabit la, mibara la pa kang Herodes a mamakli. Misabit la kang Herodes a mapangutang. Inya pin rugu, bage ya pin naman pu kareting atlung mangabiasa na ila ing patron da ring patulunan da ring taung mitatauli. Kalupa ku, e wari. Huli man daw at magaling ay naihahabol pa rin. Better late than never. Pabustan yu pung samasnan ke iting amanu, king sarili kung pamangamanu. Ne pu? Iting kasabian king Filipinong, huli man daw at magaling ay nahahabol pa rin. Huli man daw at magaling ay tinatanggap pa rin. Huli man daw at magaling ay tinatanggap pa rin. Miras la pa mu rin pu retang atlu. Metanggap pa rin ing karelang regalu. Inampanganan de pa rin pung lamak iting Jesucristo. Iting Kristo, nanu? Mumuna ing maningning a gintu. Kadua, ding mira at insensu, a bunga na ning lugud at kapagalan da. Nanu pu ing paganakan a pawaga na niting solemnidad ning Epifania kekatamu? When we say Epiphany, Epiphany means manifestation, revelation, pangabulalag. Ne pu, pamipahayag, ngana niti king Kapampangan. Pero mas buri ke yata king amanung sisuan a mas malalam, pangabulalag. Mibulalag ya. Nanu pu ing paganakan na niting solemnidad ning Epifania king balang metung kekatamu? Simple ya mu. Alang tauli, karas king Apung Ginu. Alang tauli karas king Dios. Mengari ya pung 7-Eleven, mengari ya pung Alfamart ing Apung Ginu. Open 24 hours ya. Welcome all the time ya ing karatula na. Buri nang sabian, king Apung Ginu, ikang tau, king Dios, ikaba ne at ikaba keka ing Pasku. Miras ka mu. Buri nang sabian ning 7-Eleven, Alfamart, welcome all the time ing karatula na, ing Dios, i-extend at i-extend ne ing Pasku, miras ka mu, ikang tau, inya e ka tutuknang, sulung ka mu. E ka tutuknang, sulung ka mu, buri na pung sabian nita, e ka susuku. Ding atlung ari, bage dong patulunan, ila ring patulunan da ding taung mitatauli. Uling masakit la delanan, ngaku pin kekayu, e ya diretsu ing karelang dalan, kailangan la pa mung mangutang, kaybat misasabit la pa karing mamakling Herodes pin naman. Lakwan ke mu pu iting amanu, anting pabakal king balang metung kekatamu. King Dios a makaintindi at mapanitindi, kapilan man e ka mitauli, e ka mitabi. King Dios a makaintindi at mapanitindi, kapilan man e ka mitabi, e ka mitauli. Amen? Talakad ka ngan ba? Sasalpantaya ku king Dios a Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King aldong iti, inyang ding taung ibat king marayung lugal, dinatang la ban samban ing Ginung Jesus, bustan tamung ing kekatamung panalangin maging kasing lawak ne ning mabilug a yatu. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ulitan ye pu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bang ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia matula nong tanggapan kambe ning pamiyayalwa ning karelang kultura, manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bang king panaun tamu laganap ing katuliran at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bang ding tawan ning Dios damdaman do ring kalulu king karelang pamanigapu, malunus la karing mayna at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bang ding pasakit king Ginu karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at magkomberti la, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bang ding sablang manintun metung a batuin, bang mantabe karela, atuklasan da ing kayapan ning Ginu karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bang karing kekatang komunidad Kristiana, mabiasa tamung kalupa ring taung mangabiasa, midake karing kayamanan ning kekatang pibandian at pusu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mu ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Tanggapan na sana ning Ginu ing kapasalamatan da ri Evelyn de la Rosa, Max and Susan Herania, Joshua and Junel Pamintuan. At para king personal a kayadwanan nang Leila Abiog, Pasuing, Alice Galang, Mary Manette Pineda, Marites Maristela, Leonardo Swartz. At para king malagwang kapaldanan nang Sunny Bustos, Ines Sunga, Anita Chudin, Richard Caballa, Rolin Ann Nicdao, at ding anggang kamag-anak at kakaluguran tamung masakit. Para king ligtas a pamaglakbe nang Arison Sanchez and family. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Norma, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Amado Garcia, Emiliano Nieves Sablan, at ding anggang kaladua king purgatorio. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Dios, magsaya kami king pamakisaut mu kekami kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Bustan mu sanang iya ing maging sulu da ring bie mi at ding kekaming pusu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug ning Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu la reting ain ning kekang Iglesia. E la gintu, mira at insensu, nune ing sakripisyu at pamangan a tatalakaran da. Jesucristong Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldong iti bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan at pepakit me anting ing sala ring sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlag busal me, binayu me ing ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel at arkanghel, at ing kabilugan a kapulungan karin banua, daralit mi ing alang tuknang a kapurian keka, at ngaming kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Nuan keng daratang, nuan keng daratang, king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, ing Birhen Maria, ibalik ya. I Kristo dintang ya, at datang ya pa, Maranatha, amen, datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mi ya naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Antimo pung anak nang inampun ning kekatamung mapakalulung Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka atin mu rin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ning Diyos a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Agnus Dei, pitonis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nio ing kekatamung Emmanuel, ing Niño Jesus, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Ibpa, panimunan mu kami king kekang sala. Saupan mu kaming makakilala kang Kristo kaniting Eukaristia at tanggap keyang mitmung lugud, uling iya ing Ginu mi, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Kaybat na pu niting kapagmasusyan, ikayu pung bisang muma king imahi na ning Santo Niño o Niño Jesus, uling iti na pu ing pamupus ning panaun ning Kapaskuan, munta kayu mu pu keni king arapan, ban kanita, auman ye iting Niño Jesus a panimunan da ring kekatamung altar servers, ding kekatamung KBS. Ne pu, dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu reng buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios sinaus na kayu ban painggulut king karalumduman at lumipat king makapagmulala nang sala. Takman yu sana ing kayang ganaka at kanuanan at mipasiknangan kayu king kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Amen. Uling talatuki na kong Kristo a pepakit king aldong iti anting metung a sulung saslag king karalumduman, gawa na kayu naman sanang metung a sulu para king balang metung karing kapatad yu. Amen. Ding mangabiasang tau tikyan de ing batuin a tatagpuan de i Kristo a salang ibat king sala. Mananu na sanang akit ya naman ing Ginu, potang mapupus na ing pamaglakbe yu keti king yatu. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.